Errorsinermi kingunerutit ajoqutigisinnaasai eqqumaffigineqaleraluttuinnarput. Assersuutigalugu una pappiaraq atisaarniarfimmi anonymi takuneqarsinnaavoq. Pinngortitamut mingutsitsineruvoq sapigaqalersitsisinnaallunilu kingunerutit taamatut eqqaaneqarput. Ilaatigut aamma Danmarkimi pisiniarfiit ilaanniit IAMA-miit kingunerutit pisiassaajunnaarsimapput. Tamanna ilaatigut tamassami unnuk manna sammissavarput, isiginnaarluarisi. Kingunerutit tipigissinnaapput ajoqutaasinnaallutilli. Tamanna unnuk manna pulaartuma uku arnat marluk nalunngilluarpaat. Nuka, illit kingunerutit soormita qanoruna ajoqutigigit? Isugutaanut errorseqqammeraangata tipaa naamaannarlugit aqqorlulersinnaasarpunga quersuinnaavikinngikkaangama. Taava atorsimagaangakkit ima timima ingerlaannaq malugisarpara ungillerissutigalugit aqqorlulerlungalu. Rune, illimmi? Uanga mikrænissutigisarpakka. Tassa marluullusi kingunerutit saperpasi. Nuka, illit qanga paasiviuk saperlugit? Danmarkimi efterskolerlunga ima uku qaqorsaatit tipigissaatitallit atortarallarakkit. Taava tassanngaannarujussuaq timera tamaana ajoralerluni ungillerilernikuugama niaqorlussuarlungalu. Taava nakorsiarlunga paasinikuuara tipigissaatit saperlugit. Tassa tassanngaannaq paasinikuuvutit saperlugit. Ingerlaannaanngitsoq assigiinngitsunik misileraasseqqaarpaannga atortakkakka atorunnaartillugit. Taanna ajorarunnaarama aatsaat paasivara tipigissaatit saperlugit. Qanoq ippa ilinnut paasitinneqarluni tamakkua saperlugit? Atugarisuunikuullugit aallaqqaammut qinngarnarpoq, taava kisianni sungiullugu inuunermut akuuginnarpoq. Suut mianerissanerlugit. Rune, illimmi qanga paasiviuk kingunerutit assigisaallu saperlugit? Uanga 2005-imi niaqorluttarlunga aallartikkama. Taava naluakka taamanikkut kingunerutinninngaanneernersoq niaqorluttarnera. Imaluunniit tipigissaatit arlaat. Taava nammineq imminut qanoq ikiorniaqqaarpunga sunaana niaqorlussutigisariga taamarsuaq. Taava immaqa ukiut arfinillit matuma siorna qaangiuppoq paasiartulerakku tipigissaatit kingunerut annerpaamik. Taanna naamasarnerani niaqorlorujussuartarlunga migrænelertarlunga. Taavalu panertoorneq, qanoq sorlutsigut qasilititsineq. Kingunerutit saperlugit qanoq niaqorlunnaralugit paasiartuaalerakkit taakkuusinnaasut. Taava qaorsaatigut allanngornikuuakka. Neutralinut nuunnikuuvugut. Kingunerutit atorunnaarlugit tipigissaatillit. Ilinnummi qanoq misigisimanarpa kingunerutit tipigissaatillu saperlugit paasigakkit? Taamaattussaannartut isigaara. Tassa. Imatut akornutissaqartinngilara imminut ikiorusukkama. Tassa akueriinnarparsi marluullugu tipigissaatinik sapigaqarassi. Takorloorsinnaavara kisianni ilaanni erloqinalaartassasoq soorlu illoqarfimmi kingunerussunni tipigissaassunni naamallugu. Innuttaasut tipigissaatit kingunerutillu atorpallaarpaat? Asuki, immaqa inunnut apeqqutaavoq sorliit iluarineruneraat. Taava kisianni ingasappoq pisiniarfinni saneqqutilaaginnarlugilluunniit tipaa sakkortusarpoq. Ingerlaannaq niaqorlunnarsiusattarlutik. Taava kiguminnarpallaarani tamatuma nalaatigut ingerlanissaq misissuinissarluunniit. Taava tassa qaqorsaatigissagaangama kingunerutilluunniit aatsaat kisimi tigusipallaannariarlugit ingerlaqqipallak. Qanoq ippa taamaattariaqartarluni? Silaannakkut qinngarnartarpoq suut akikillisaanersut misissorniarlugit. Saa ingasappoq quliutinik arlaannik misissuissagaanni qanippallaaraangata. kajuminnarpallaarunnaartarpoq. Rune, illimmi soorlu assersuutigalugu pisiniarfilerigaagavit, Nukatulli qinngarisarpigit inuit imaluunniit pisiassat tipigissaateqarujussuarneri? Suu. Ingammik tassami pisiniarfiliarluni, siuleqarluni immaqaluunniit tununmi inoqartillugu, kingunerut sakkortuallaaraangat allatut ajornartumik uanga matusariaqartarpunga taavalu qanikkut anersaartorniarneq taanna ingerlanniarsarisarlugu sorlukkoortinnaveersaarlugu. Nalunnginnakku sorlukkoortikkukku, qanoq imaattortussaallunga. Nikallungarujussualertussaallunga ila oqimaatsorsiorlungalu. Innuttaasummi illit isummanni tamakkuninnga atuivallaarpat? Atuivallaarsorivakka. Aamma inuup nammineq taanna aalajangigassarivaa suut atorniarnerlugit ila. Oqariartuutigisinnaavat inuit kingunerutinik tipigissaatinillu atuivallaaqqunagit ilissitut ittusapigallit eqqarsaatiginerulaarsinnaagaat. Taamatut oqariartuuteqarusuppit? Taamatut oqariartuuteqarusussinnaavunga. Kisianni oqarnittut ila inuup nammineq akisussaaffigivaa peqqinnissani. Aap. Ingerlaqqinnginnitsinni kingunerut ilumut taama ajortiginersoq arlaatigullu ajoqutaanik paasisaqarniarluta una takulaariartigu. Parfumestoffer, sådan samlet set, er jo en rigtig hyppig årsag til allergi. Og parfume bruges i rigtig mange forskellige typer produkter. Sådan noget, som vi kalder kosmetik, som jo omfatter alle sæber og cremer og så videre. Og det er en meget hyppig årsag til at få parfumeallergi. Det bruges også i vaskemidler og i skyllemidler. Og der ser vi, at der skylles jo en del af parfumen ud. Selvfølgelig er der noget tilbage, men det er jo faktisk sjældent, at folk har en egentlig allergisk reaktion på deres tøj på grund af parfume. Man kan se det, hvis man er ekstremt allergisk, men de fleste vil jo godt kunne tåle sådan noget som skyllemidler eller vaskemidler i tøjet. De vigtigste produkter ligger jo altså inden for det, man cremer og sæber, og langt mindre inden for skyllemidler. Og jeg vil sige, at det er en god idé at lade være med at bruge skyllemiddel, men det er af hensyn til miljøet. Aap, Nuka Runelu aatsaannguaq takuarput tassa kingunerutit sakkortuumik atoraanni pinngortitamut aammalu sapigaqalernermut kinguneqarsinnaasoq. Ilissi isummassinni qanoq tamakkua annikillisarneqarsinnaappat? Atorneqarneri. Immaqa pisiniarfinni neutralit akikillinerusariaqarlugit soorlu ila makku uumut akikilliuaannaasangajappai sisamakkaarlugit annikitsuaqqamik. Akeqarlutik aamma immaqa iluassagaluarpoq neutrali aamma taamatut akikillisarsinnaagaluarunik. Ila 2,5 kiloinnapajaat 70 kroner tungaanut akeqarami uanga isummanni akisuallaarami. So aamma inuiallit eqqarsaatigissagaanni meerallilluunniit immaqa aamma akisugisimassavai inuppassuallutik atugarigunik. Rune, illit aamma taamatut isumaqarpit? Qaqorsaatit tipigissaatitaqanngitsut akisuallaarpat? Suu. Akisuallaarput, suu. Imaluunniit tipigissaatit allat akisuallaarpat? Suu. Akisuallaaqaat. Soorlu neutralit akikilligaangamik marlukkaaginnartarput. Ila ajunngikkaluarpoq. Kisianni peqqinnissarput eqqarsaatigigaanni annertunerusinnaagaluarlutik taakkua neqeroorutaasarneri. Nuka isumaqatigivara imaat uumukkut allallu taamannarujukkaarlugit kiilorujussuit ila. Tassa kaammattuutigerusussinnaavarsi pisiniarfiit makku neutralit assigisaallu akikinnerutissinnaagaat inuit pisiarinissaminnut kajumerinerussagamikku. Ja. Immaqalu aamma tipigissaatitaqanngitsut immikkoortinneqarsinnaapput ila ilisivinnut immikkut iliorarlugit. Isummassinnimi sooruna kingunerutit tipigissaatillu taamarsuaq atugaatigisut? Soorlu eqqarsaatigissagaanni siullermik atugarisarallarakkit. Uanga timersortarujussuunikuugama. Taava tipigissaatitalinnik errorusuttarnikuuakka kiagussutigiuaannarnikuullugit. Taava immaqa tipiginnerussammata. imaat kiagussutigiuaannarlugit tassami tipippallaannginnerussammata. Uanga atugarigallarakkit taamaattarnikuuvunga. Taamaammat aamma tamakku peqqutaasinnaassapput. Rune, illimmi aamma illit taamatut kingunerutit tipigissaatillit atornissaat kajungerigallarakku aamma nukatut isumaqarnikuuvit? Taannartaa uanga eqqarsaatiginikuunngilara. Kisianni ingasammik soorlu oqoruteqaliinut iluarinikuuara. Kisianni annertoorujussuarmik atornikuunngilara. Atortarallarakku tipigissaatitalik. Soorlu simianut mikisuaraannguamik kuisisarpunga asuli imaattorusuinnarlugu. Soorlu silaannaritsikkusuttutut, silaannaritsikkusukkaluarnermik. Aamma tassaniikkami ila immaqa tipigitsikkusulaarlugit oqorutit atisallu. Innuttaasummita qanoq isumaqarpat innuttaasut kingunerutinik atuisarneq pillugu paasisaqarfiginialaariartigit. Kingunerutit tipigissaatitallit atugarakka. Eqqumaffigiummi soorlu sapigaqalernissamut qaninnerusinnaasoq? Naa, amerluinnaqqissaaq. Imaat inuit assigiinngitsuugatta. Taanna apeqqutaaginnartarpoq inuup qanoq timimini siilii qanoq sapigaqarnissamut qanitsiginersoq, taanna uanga upperisarigakku. Suu, atugarisarpagut. Kisianni eqqorsivimmik anillaanneqaraangamik soorlu tikki sakkortusarnermik, tipigissaatit illup iluani soorlu silaannaarutsiusallugu. Taava igalaaq ammartinngikkaangatsigit silammut annittarpagut stativimik iliorarlugit. Sakkortupput suu tikki. Siullermik tipittut akornanniinnikuunermi immaqa tamakku malugineq ajorsimagatsigit massakkut suna tamaat. Inuit sapigaat tamakku timimut malunniuttartut tamakku malunnarsinikuusorujussuummata immaqa tamakkunaninngaanneernissaa ilimanartorujussuusinnaapput. Tipigissaatit ulluinnarni atugarisuunngilakka aamma atortuaannarnani. Soormi taava? Tikki mamarineq ajorakkit. Soorpineq. Meerartakkaluunniit tipigissarsimagaangata uagutsinnut tipigissarneq ajorpakka tikki sakkortusarneq. Ja, tassa kingunerutit tipigissaatitaqanngitsut atortarpasi? Kingunerutit ilaatigut tipigissaatitallit atorsinnaasarpagut kisianni annikitsuararsuanngorpoq atortarlugit. Kingunerutit sapigaqalersitsisinnaanermut taavalu immaqa pinngortitamut mingutsitsisinnaanerannut taakku pillugit massakkut eqqartorneqarput. Taakku aamma eqqumaariffigaavit? Suu, atorunnaariartorpakka. Kingunerutit atorneqartarneri innuttaasut assigiinngitsutigut isumaqarfigigaat aatsaannguaq tusaavagut. Ilissi arlaannik kajumissaateqarusuppisi kingunerutit assigisaallu annertuallaamik atorneqartikkusunnagit? Kajumissaarerusunnarpoq. Tassami atorniarunik atorniarlusigit kisianni aamma millinerusinnaavaa ila atuinertik. Imaanngitsoq kinguneruserfia ulikkaarlugu errorsissagaanni. Annikinnerulersissinnaavaat. Taamatut qanoq sapigaqarluni ila inuit akornanniikkusukkaluarluni allatulli soorlu ataatsimoortarfinni arlaanni qununeq. Ila qununarsereertarpoq naa tassa naamasussanngorparput ila. Taanna pinaveersaarusunnaraluaq. Takorloorsinnaavara taanna nuannerpallaarsimanavianngitsoq. Oqimaatsorsiornartorujuuvoq annernarpoq. Ilissimi isummassinni, soorlu assersuutigalugu oqariartuutigineqarpoq errorsinermut kingunerutit meeqqanut atorneqaraanni sapigaqalersissutaasinnaasut. Innuttaasut ilisimasakippallaarpaat tamakkununnga? Immaqa ilaasa ilisimasaqarfigissagaluarpaat. Kisianni taanna atuineq ila allanngoruminaakkami. Inummiit inummut assigiinneq ajorami. Nuka, illimmi aamma taamatut isumaqarpit? Aamma taamatut isumaqarpunga. Soorlu meeqqat immaqa aamma eqqarsaatigissagaanni sapigaqalersikkusunngikkunikku immaqa atorpallaarnaveersaarlugit. Ukiut ingerlaneranni sunniuttaramik. Tassa immaqa tipiginera pinerpaanngikkaluarlugu siunissami kingunerisinnaasaa eqqarsaatigineqarluarsinnaagaluarput. Naggataatungaatigut averlaarlanga tipigissaatit kingunerutit tipigissaat allallu. Maqaasisarpisigit? Naa, uangaanngitsoq. Maqaasineq ajorpakka. Uanga qaqutikkut tipigissartarpunga sakkukitsuaqqanik. Aalajangersimaqqissaartarpoq qanoq ittuussanersoq. Taava kisianni tijormissutiginerusarakku uku errorsinermut qaqorsaatit kingunerutillu. Taava kisianni tipigissaatit sakkukitsuat atorlugit ajunngilaq. Kisianni qaqutigorujussuukkut massakkut atugarisarpakka. Aap. Immaqa anilaassagaanni kisimi. Nuka Runalu qujanarujussuaq tamassami pulaartorisinnaagassi, qularinngilara innuttaasut amerlasuut aamma pissarsiaqaatigisimassagaat. Akunniliuteqalaariarluta inuusuttumik pinnersaanermik kukilerinermillu sammisaqartartumik pulaartoqassaagut. Pinnersartinneq kukilerisarnerlu arnat amerlasuut nuannarilluarpaat maanilu Sisimiuni inuusuttoq pinnersaanermik kukilerinermillu pikkoriffilik pulaartoraarput. Nivikka, tamassa. Qangaana illit pinnersaasarneq kukilerisarnerlu soqutigilerakkit? Pinnersaaneq folkeskolemili soqutigisaraara, immaqa inuusungajappallaangajallunga ilaatigut pinnersartarnikuuvunga misilittaallunga. Taava soqutigisarilivippara aatsaat misilikkakku assiliisartut ilagalugu, Sten Olsen assiliilermat Helenamik atilik assiliileramiuk taava pinnersaasussarsiorsimallutik kammama siunnersuutigisimagaminga. Taava misilikkakku tassani assiliiartoratta sunaaffa nuannaralugu taamatut pinnersaanissaq. Taava tassani 2009-mi taamatut aallartippunga, aallartinniarsarivunga imminullu ilinniarterujoorlunga pinnersaanermik. Taava tassani soqutigisarilerpara. Kukilerineq taava Qaqortumiinninni ilinniarninni susassaqaleqinaveersaatigalugu, tassami misilittartalerakku nammineq kukikka kusassarniarsaralugit. Taava aamma sunaaffa taanna nuannarisaralugu assut. Taava aamma taanna ingerlatilerpara immaqa massakkut ukiut marlunnguliivippakka kukilererujoorneq ingerlallugu. Tassa ukiut tallimangajaat pinnersaasarneq ingerlatereerpat. Takunikuuakkalu assilisani illit pinnersaasuugaagavit assut kusanartartut eqqumiillutik alutornarlutillu. Aap. Pinnersaasarnerup silarsuani ilinniarusussinnaavit? Suu, tassa anguniagaraara taanna. Massakkut eqqarsarpunga katerseriarlunga tassa Danmarkimulluunniit ilinniariartorlunga kosmetologitut immaqaluunniit makeup artistituinnaq. Taavalu saniatigut negleteknikerittut tassa kukilerisutut ilinniarniarlunga. Arlaatigut taava anguniarusuppara tassa taanna qanoq taasarpaat, inuuniutiginiarlugu aappimi. Ullut tamaasa tamakkulerisarneq anguniarusukkakku. Nalunngilara maani illoqarfimmi aammalu sinerissami illoqarfinni allani pinnersaasarneq kukilerisarnerlu immaqa annerusumik aallunneqanngilaq. Illit isummanni maani peqarnerusariaqarpa? Tassami imaat, Facebookimi saqqummeraluttuinnarput pikkoriffillit tamakkuninnga amerliartorlutillu taanna nuannertorujussuusartoq takusarluni assiniikkussuisartuni allat taamatut qanoq assut pikkorillutik saqqummiisinnaasut. Taava soorunalimi neriuppunga taamatut ingerlaannassasut amerlanerussasut taamatut isaasalerlugu kisimiippallaannginnerussagama allat aamma ikioqatigalugit qanoq immitsinnut ikioqatigiilluta pikkorissinerusinnaagatta tamatta. Taamatut. Qanoq saaffigitikkulatigisarpit, soorlu nalunngilara ilinniarsimasuunngitsutit sunngiffimmilu aallutarivat. Qanoq saaffigitikkulatigisarpit soorlu arnat katilersut imaluunniit arlaatigut pinnersartikkusuttuni? Pinnersaaneq ingerlannerugallarakku, sukkut tamaana saaffiginnittoqartarnikuuvoq, marloriarlugu katittunik pinnersaanikuuvunga. Taava kisianni massakkut pinnersaaneq ingerlatsivinngeriarakku imatut tassami atortussaqannginnama taavalu tassa piffissaqarneq ajorlunga, unimminikuupput kisianni sukkut tamaana soorlu Halloweenimi allattoqartaraluarpoq pinnersartikkusuttunik, taava naameertariaqartarlugit iluamik pinnersaasarunnaariarama, ilinniaqqaarusoriarama. Tassa aamma pinnersaatinnik nassarlutit, pinnersaaniarlutit maaniipputit. Pissanganaq pinnersarniakkat aallartiinnaruk nassuiaatilaaginnartarluta sunerlutit. Aallaqqaammut akeqqallugit immeqqaalaassavakka. Una isikkoq atorusutara festernermut tulluarneruvoq. Sakkortulaarsinnaagami immaqa. Tassa massakkut arnaq pinnersaateqanngivippoq. Suu, kisimi foundationeqarpoq paasitut piariiginnarlugu. Tassa taanna qarlunut qalipaat. Suu. Ersaritsinerusartoq, aa. Qanoq taanna pingaaruteqartigaa? Uanga nammineq isumanni, nammineq atornerpaajoriarakku taanna pingaarnerpaasinnaavoq ila, qanoq. Iluamik pinnersaqarpianngikkaluarluni taakkua suliarisimagaanni mascarerlunilu taava allaannginnami tassa sivisuumik piareersarsimasoq. Aali marluinnaalluunniit atorlugit taamaattut. Taava toreeraangamik assut isikkoq suliarpaluttarami taamatut. Atorusuttarpara spoolie uunga, titartarsimaneri malunnartikkunnaarniarlugit ilai piialaarlugit. Torersarlugillu. Sumi taava isumassarsiortarpit internettikkut? YouTubemi videonik isiginnaarlunga ilinniarujoortarpunga. Taava. Pinnersaagaangama aallaqqaammut atortarpara primer. Taanna tassa paasitut aamma atortarpoq. Primerillu taassuma iluaqutigisarpaa sivisuumik pinnersaqqaneq atanissaa taavalu qalipaatit sakkortunerulaarnissaat. Taava sapinngisamik atorniarsarisarpunga taamaattumik. Pisiassaqartarpoq aamma kiinaannarmut foundationinnginnermi atortakkat. Taava assakkaatuinnarlugit siaartiinnartarpara inissitsillugu. Taava aallaqqaammut qalipaagaangama, tassami tanigaangama atorniarsarisarpakka qaamanerit siulliullugit. Qaamanerit siulliukkaangamik soorlu taartunik aamma qalipaatinik atorniaraanni taartoq ingerlaannaq atuleraluarukku kukkullungalu taava peerniarnissaa nalunarnerusarami sivisunerullunilu. Nalinginnaasumik taarnertaanik ataanut atortarpakka. Isit naggaserusuttarpakka taava imaattumik highlighterimik tassa qaamanermik tigusisartunik una soorlu pigisara qanoq qaamanermut tigusilluartartoq taava taakkua atorlugit aamma pinnersaqqaneq kusanarnerulersinnaasarami tassami tulluaraangat. Uunga taava isit qaammaqqutissaatut atortarlugu. Taamatut aamma isikkoq friskiunerusarpoq. Tassunga inissillugu. Ataatsigoorniaraanni immaqa ajunnginnerpaajusarpoq eyeliner, cremiuneq. Una imerpalasuugami. Iluaqutaaq ima toqoqqissaartariaqannginnami qulaa linereriarlugu. Siaarsapallaassinnaagami aqilissaqqillugulu. Taava mascariinnariarluni. Taava massakkut tullia suua? Siggui. Aallaqqaammut vaseline unaluunniit. Suu. Vaseline sumut iluaqutaasarami? Vaseline aqilisaasinnaagami sigguni. Taava una kisianni aqilisarlugillu taavalu fugtimik tunisisarami iluarnerusarput taakku. Glossiuvoq ilaa? Ja. Lipgloss taava una. Sooruna taama? Læbepomadeusassuartut aamma taanna atortarami. Sumut iluaqutaasarami assigiinngitsut? Tassami siggut piareersarniarlugit tassa qalipaammik sakkortuumik tassa tuninissaanut imatut paninnginnerussagamik. Taava arnaq naammassivoq, festeriarsinnaanngorpoq taava. Assut kusanarpoq, assut allanngorpoq. Nivikka, qujanarujussuaq pinnersaanermut kukilerinermullu silarsuaanut iserfigitilaarsinnaagatsigut. Pissarsiaqarnaqaaq. Neriuppunga ilissi arnat amerlasuut aamma pinnersaanermut kukileritinnermullu silarsuaanut aamma paasisaqarsimassasusi. Unnuk manna tamassa tamaanga killeqarpoq, tulliani ataasinngorpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.